Caan ṭha, caan sunglawi tak mei in hmangter saltu kan Pathian a hmaisa bik sunglawi sin ko seh. In rak thlirtu u le nau nan zaten cibai ka lo buk hai si. Zarhkar khat sung, tuizarh sung, tlawngkai ni khat ihsi in zarhpi ni tiang, a ni sarihnak tiang harsat buainak zianghman um loin a thawk lai cem tiang in hruaitu kan Pathian hnenah sunlawih upat ropitnak a zaten kan hlan a si. Pathian in Green Life Ministry khal anmah le hmailam an kekarnak ah nasa sinin a hmin sunlawinak hrangah hmang vivo hram seh tiah thlasa kan cam a si. A netabik tuiṭum kan crusade Pathian thu kan hlawm awknak ih thulu ka ron hrilmi cu harsat ton caan ah kan Pathian timi kan thulu si ding. Bible bung cang pakhat parte ah kan ṭhum aw ding ih cuih Bible bung cang pakhat te ihsi cun harsat ton caan ah kan Pathian ih a sunlawi zia a tak rori ih rak tongtu, rak pahtlangtu pawl in an nunnak ihsi an ngansuahmi hla hmangin kan pawlkom aw ding si. Asilen kan ṭhum awknak ding Bible cang kan siar cih ding. Sam hlabu 46 siarnak 1. Pathian cu kan beunak le kan thazaang a si. Harsat caan ah cat lo ih in bawmtu a si. Kan nolh sal ding. Pathian cu kan beunak le kan thazaang a si. Harsat caan ah cat lo ih in bawmtu a si. A thu thianghlim Pathian in thluasuah a pek ciami a ngaitu kan zate hrangah a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Tuih ka ron siarmi Sam hla a ngantu kha Korah ih fale pawl an si. Korah ih fale pawl cu temple sungah Pathian hnaṭuantu an si ih puithiam pawl le a ṭulṭulmi bawmtu, hlahruaitu tla an si. An tontehmi, an nunnak ih an rak theih feng em emmi harsat caan ih kan Pathian timi sungah thuthumte an ron tarlang ih khai cang khatte sung khan kan pawlkom aw ding. A pakhatnak ah kan beunak tiah harsat ton caan ah kan Pathian cu pakhatnak kan beunak, a pahnihnak ah kan thazaang, a pathumnak ah cat lo ih in bawmtu tiah tuisun tuni caan khalah hin kan cinken dingah harsatnak kan ton caan ih Pathian ih tluk luh kan thiam theinak ding hrangah ih ngan khum in an rak phuah suak ih an rak ngan ih cumi hmangin kan zoh khawm ding. A pakhatnak le a hmaisa bik ah harsat ton caan ah Pathian cu kan beunak a si timi hi von sim ka duh. Ramhnuai kan feh tikah maw, asilole raldonak ruangah maw, asilole ṭihnung pakhatkhat in kan hmai kan dungin in dawi ih in kulh caan ah kan himnak hrangah beunak kan hawl ṭheu ih, inn maw, lungto maw, pakhatkhat hmunhim kan hawl ṭheu. Cuvekin Korah ih fale pawl in kan Pathian cu an nun ih an tontehmi ihsi in harsat ton caan ah kan beunak a si tiah a pakhatnak ah an tarlang. Himi hi thupi khop mai ih tlangca bawm ah siseh, Facebook lam ah siseh, media, social media dangdang ah tla kan rak ngai zo men ding. Ih keimah tla in Thuthang ṭha ka simnak ah ka rak rel ta ṭheu. Raldopi, ralpi a voi hnihnak ih Khristian ralkap pakhat ih thuhla von lo hlawm ka duh ih raldonak hmun ah bom puak le meithal pawl khu ih ruangah an do awknak a nasat tuk ruangah khan a rualpi pawl thawn an hlo aw. A rualpi pawl in an tansan ih tikhan zohman kha a rualpi pawl kha a hmu nawn lo, amah lawng in a tang. Cu si tikah ral pawl in le an rak dawi vivo, an rak naih vivo tikah himnak hawl in beunak a hawl ih a tlan, a tlan, a tlan ih lungkua pakhat a hmu. Cuih lungkua ahcun a lut ih cutawk ahcun a um. Asinain a hna hi a ngam thei lo. Ziang ruangah ti si len, an ral pawl ih meithal le bom puak awn pawl a thei, an lam naih ih an rak, an thawmvang a theih tikah hin him ngaingai hin a thei lo, lungpuk sungah cun a um ko nain. Cutikah Pathian hnenah Pathian humhimnak dil in, Pathian bawmnak dil in thla a cam. A thlacam hnu rei lo te ah a ruah lo pi in maimawm fate a rung zam ih cutin kha a relhnak puk lungkua, cumi cu maimawm cun bu a ron sak, a ron sak, a ron sak, a ron sak ih a sak ṭheh. Cutiin a ral pawl khal amah lam panin, amah lam nai in an rat tikah an ṭongmi a thei, an thawmvang a thei, Lungkua pakhat hnu pakhat hitawk ah hin ral pawl an relh maw tiin an ra check vivo. A thinlung ah hin kei tla hin ra hmu pang pei maw tiah ṭihnak le phannak a nei. Ani a duh dan ah cun Pathian hin mangbangza pakhat khat hi ron tuahsak sehla, lungtopi ti vek tla si cawi lun lo in kha a relhnak khai lungto kua a ron silh khattu thil pakhat khat hi um sehla duh. Asinain Pathian cu a tumtah dan vekin si lo, a beisei dan vekin si lo. Amah lawngte cu a theih lo sungah cu maimom rangte cu maimom cun kha bu a sak tik a rak sak ṭheh. A kiangkap ih lungkua pawl pakhat hnu pakhat an ral pawl in an ron zoh tikah a relhnak khal an ron hmu ve. Asinain maimom in inn rang a rak sak tikah khan an commander in chief, an ralbawi cun, "Hi lungkua ahcun zohman an um lo ding. Minung lut sisehla an pahnak kha hi maimom rang ah hin an lut ti kha kan hmu tei ding. Tu cu zohman uh hi. Maimom inn rang in a khat a si. Curuangah zohman an um zik lo. An ṭongmi zate a thei." Cutin asinain kha an fehsan. An feh liam hnuah hin a thinlung ah thu a ruat. Minung lam dan ahcun Pathian bawmhnak kha langhngan zetin thil pakhat khat ron tuah ding kha a beisei. Sihmanhsehla a ruah ban lomi thil fate zet, maimom, maw, maimom inn rang hmangin, maimom hmangin cutin Pathian a ron dawisuak. Hi thinlung ih thusuhnak a um theimi le cuihsin hi ralkap a himnak thu ah hin lungkua sungih a relh ruangah a him. Asilole maimom in khatin inn rangte a ron sak ruangah a him kan ti men thei. Asinain maimom ruangah le lungkua sungih a relh ruangah him a si lo. Pathian in a humhim ruangih him sawn a si ih, lungkua kha cu a va tlan luhnak dingih Pathian ih rem a rak ruatsakmi le maimom khal kha a him theinak dingih Pathian ih a ron thlahmi a si. Curuangah a beunak taktak, a himnak taktak cu lungkua kha si loin, maimom khal si loin, Pathian sawn a si. Pathian in a thlacamnak a theihsak ih a ruah ban lopi in thil fate tak hmangin Pathian in a ron bawm a si. Kan nunnak khalah hin cuti vekin harsatnak kan ton caan ah, buainak pakhat khat kan ton caan ah, Pathian hi kan beunak, Pathian hi kan himnak, Pathian hi in bawm theitu a si ti hi kan hngilh lo ding a thupi tuk lawmmam. Ih Korah ih fale pawl khal hin harsat caan ah Pathian cu kan beunak a si ti fiang tein an thei ih an au suahpi Pathian an thangṭhatnak an hmang bangin harsatnak kan ton caan ah pakhat khat harsat vansannak hin thihnak in maw, thuthang sia in maw, tluan lonak maw, dam lonak in a lo nen caan ah Pathian ah hin kan beunak, kan himnak a um a si ti hi kan theih ringring dingah a pakhatnak ah harsat caan ah Pathian cu kan beunak a si ti hi von sim ka duh. A pahnihnak ah thazaang kan lak peh dingah von sim ka duhmi cu kan beunak lawng si loin harsat caan ah Pathian cu kan thazaang a si. Minung hi ziangtluk ih sa ṭha, sek ṭelṭel, cak em em, mawi em em, ngau em em, thiam em em, minung lam hmuh dan ih nat khal na thei ding ih kan ruah lomi khal hi nat sia maw, thinharnak maw, vansannak maw, buainak pakhat khat in mi a ron tlak buak ah hin cun kan ṭawl zut zo, kan ṭawl zut zo, kan ṭawl zut zo ih sa ṭha lellel tla kha, taksa sek ṭelṭel pawl tla kha, a thla a thla, asilole a zarh a zarh ih rawl an ei paih lo, rawl an ei thei lo maw, an dam lo ahcun te takte ti ngiau ngi te ah minung hi a cang aw mai ṭheu a si. Ruangah minung hi buainak, harsatnak, thinbangnak pakhat khat in in tlak buak tikah zumtu kan si ah maw, zumlotu si ah maw, kan nunnak hi, kan thazaang hi a derdai ih, kan nunnak hi a cau ih, kan thazaang hi a bang ih a cau ṭheu a si. Sihmanhsehla cuvek caan ah Korah ih fale pawl in harsat caan ah Pathian cu kan thazaang a si tiah fiang takin hla in an rak au suahpi. Pathian ah cahnak thazaang thar a um a si ti hi fiangten an rak thei. Tuiṭum ih kan khua le kan ram ih thil thlengmi hi kan dam sungah kan Chinmi in hleice in tui thu theitu pawl cun kan hngilh nawn ka zum lo. Mizan sun October ni 29 kha kan Chinmi mi tampi kan mitthli a tlak ni le kan lung a kuai ni a si. Cumi cu ziang ha ti si len, nikhat thil thu rori ah, rel dan a bang aw lo ih kan Chin State khuapi pakhat a simi Thantlang ah hrekkhat cun inn 160 a tina, inn 164, cuih si in inn 200, inn 270 tiin felfai takin rel dan kha a bang lo media pawl khal. Nikhat thil thu rori ah ralhrang pawl in i an bom kahmi hmangin hmun dangdang ah kap in cutin an ur kap kan ti ke. Cumi cu video kan rak zoh, zuk kan rak zoh tikah inn le lo ṭha taktak an von kanmi kan von hmuh hi cun kan mangsia ti men hman si lo. Mangsia hnak khal i sia sin a tak rori kan ton tikah in kan ṭap i kan kekkuai si. Kan thuanthu ah kan hngilh dah lo ding. I hiti vek hi leilung tlun san thuanthu ah hin a rak thleng ta ve. USA leilung tlun ih ram him bik, ram cangkang bik kan timi khal kha 2002 September ni 11 World Trade Center misual pawl in an ṭaih maw, meithal, vanzam thawi an ṭaih ṭum ah khan minung 2996, 3000 zikte rori nikhat thil thu ah an thi si kha. Rapthlak tak a si. Kanmah le kan umnak cio in kan kekkuai cio a si. Pathian ih tumtah khuakhanmi kan thei lo. Pathian siannak hnuai thil thleng cu si ko. Ziangha Bawipa hin in zirh duh ding aw tin ka ruat nasa a si. A miphun hin Pathian hmai kan sual tuk maw si ti si len Pathian in nun in von sim si ta sehla, cu lo khal hin Pathian hmaika ah hin nungtlak kan si lo. Pathian kan sual vek hin in thungrul cingcing si sehla kan cimihnak ding hi a rei tuk ding. Curuah kan sual ruangah maw, a ziang ruangah ti hi kan thei lo. Nain Pathian siannak hnuai in kan khua le ram ah mitthli tlak riahsiatnak a thleng a si. Falam lam khalah Rialti siseh, Thlanrawn siseh, Ṭal lam pawl siseh, kan Falam sung khalah inn 30 tlun urkang a si. Tu Thantlang khalah hin inn 200 kuamkam kan ti ke, a lai in kan von ti ke, inn 200 kuamkam hrawng hi urkang thu si. Sum le pai, inn le lo neihsiah tampi a kang i taksa lam zawng i ruah tak tla hi cun Pathian par i ṭhum awk thiam lo ah hin cun thanau le beidong i kur cuahconak a si. Sihmanhsehla cumi karlak ah mipi pawl kan thinlung in tham zettu cui ṭahnak le mitthli tlaknak karlak ah thu pakhat a um i cumi cu Hniarte timi nu i a Facebook i a catarmi kha si. Anih khal tuiṭum i Thantlang i inn kang thu ah hin a inn khal hi a rak kang ve i hiti in anih cun a Facebook ah ca ron tar. 2002 ah khan Bawipa in inn in pek i 2021 ah in laksak sal. Kum 20 sung Bawipa in inn in rak sang, a parah ka lung a awi, kanmah cu kan him tiah ca ron post i cumi khan mi tampi thinlung a la i ziangtin saw hi tlukin siatnak an par i thlengmi lakah Pathian hnenah vuivai loin Pathian hnenah lungawi thu a sim thei ti hi mi tampi in a nunnak hmangin thazaang an la. Falam in siseh, Hakha in siseh, Mizo in siseh, Mirang in siseh, a phunphun in cui tawite a tet ti ron khannak kha le a si, a lar nasa. Ziang ruangah a neihmi a inn lo cutuk a mawi a ṭha man khung zetmi a kangmi lakah Pathian a thangṭhat thei kan ti si len harsat caan ah Pathian cu kan thazaang a si. Pathian cu thazaang kan i kekkuai thluh, kan cem thluh kan ti khal i in pe theitu a si. Pathian a theih ruangah Bawipa in in pe a la sal. Pathian theihnak um lo sehla cun cuti a ti thei lo ding. Curuangah Pathian kan neih hi a va ṭha tak em, kan va van ṭha lawmmam ve, a va sunglawi ve. Curuangah lungawi thu ṭahnak lak ihsin Pathian hnenah a sim thei thotho. Cucu tui kan san ah hin kan tonmi khalah thil cang theimi a si. Bible kan zoh si le Job bung 1 cang 21 ah Job khal ni khat thil thu ah a neihmi zate in an cemral thluh i amai taksa tiang khal kha hma in a khat i ziangtin ha Pathian hnenah a ti kha, lawngfang khe in ka suak i lawngfang khe in ka kir sal ding. Bawipa in in pe i Bawipa in a la sal, a hmin thangṭhat in um seh a ti. Job in Pathian hnenah lungawi thu a sim thei thotho. Hniarte khal in Pathian hnenah lungawi thu a rak sim thei thotho. Cui thazaang cahnak kha khuitawk i thil a ha, minung i pek thei lomi, Pathian lawnglawng i pek theimi cahnak a si. Curuangah harsat caan ah Bawipa ih lam kan hoi a si ah hin cun kan cemral thluh kan tinak hmun khalah hin thangṭhatnak hla sak theinak, lungawi thu sim theinak, harsatnak lakah harsatnak pahtlang theinak hi Bawipa in a fale hnenah mi a pe ṭheu a si. Aw, curuang a pahnihnak ah Korah ih fale pawl in kan theih ding in duhsak em em mi cu harsat caan ah Pathian cu kan thazaang a si ti si. A pathumnak le a netabiknak ah ziang si? Harsat caan ah Pathian cu cat lo ih in bawmtu a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Minung lamdan khalah bawm awk timi hi kannih Laimi khal in a cang thei tawkin kan nun cil ih Pathian khal ih in zirhmi a si. Sungkhat u le nau khal a bawm aw thei thei kan bawm aw. Atu vek boruak sia karlak khalah ramsung ramleng, hleice in ramleng a si khal in ramsung mah le khua le ram cio kan mipi kilhimtu pawl hrangah CDM hrangah tiin maw, a phunphun kan khua le kan ram hrangah ramdang ih ummi pawl hin kutza kan sang si. Amah lawngte cu minung ih kan bawm awknak hi cu a cin rih tuk lawmmam. A rei lo te voi hnih khat fang lawng kan bawm aw thei, tlai tluan in kan bawm aw thei lo. Asinain ka duh em em mi cu Korah ih fale in an feng em em mi cu Pathian cu voi khat voi hnih fang in bawmtu a si lo, cat lo ih in bawmtu a si ti hi fiang takin an thei. Cumi cu Pathian fale pawl khal le tuisun ni ah kan theih feng ih Pathian par ih kan ṭhum awk ding hi an duh si. Cumi cu in zirhmi khal a si. Saam hla ngantu in Hitler ih san lai kha leilung tlun ral dopi a voi hnihnak Nazi Hitler ih ralkap pawl ih an sual zia le an nunrawn zia kha hleice in kan von zoh a si len Jews miphun, Jew miphun million 6 lenglo rori kha an that si. Ziang sualnak kha an tuah lo. Jew miphun an si cun thah vivo, thah vivo, thah vivo, civit thluh an tum kha si. Curuangah nasa tuk lawmmam in Jews pawl huatnak spirit kha an tuh aw ih an that vivo. Concentration camp a phunphun an tuah, Holocaust an ti. Cuih laifangah Pathian minung pawl in Pathian ah an ruahsannak an rak tarlanmi, an catarmi kha neta run hmuhsuah a si. Cucu Auschwitz concentration camp an phar ih an catarmi a si, Jews mi pawl in. Cumi ah khan an zumnak, Pathian ih an ṭhum awknak kha fiang takin kan hmu thei. Hitin an catarmi ah cun a um. Ni a um ti ka zum. A lang lo caan khalah ni khawsiat ruangah maw pakhatkhat ruang a rong lang lo caan khalah ni a um ti ka zum, a lang lo caan khalah duhdawtnak ka zum, keimah lawng ka si caan khalah, keh le vor ihsin ngaihsaktu, bawmtu an um lo caan, keimah lawng ka um caan khalah duhdawtnak a um ti ka zum ti kha an catar si. An tar pehmi cu, cutawk an catar ih um pehmi cu Pathian ka zum, daite a um caan khalah an duh vekin Pathian bomnak, Pathian kutcak, Pathian runnak a rong lang lo ih Bawipa in hngilh maw si, in thei nawn lo maw si ti a ting a ting ih an thih caan khalah khan a si. Pathian ka zum, daite a um caan khalah an ti. A va ropi ve an canganmi hi. Riahsiatnak le ṭahnak dinhmun sia bik lak khalah Pathian cun in umpi, a cangvaih dan le a hnaṭuan dan kan theihthiam lo lai caan khalah tiah ca an tar. Cumi kha an zumnak, cuih thih le hrem le vuak le velh le thah theinak dinhmun sia bik an um lai caan ih Pathian ih an ruahsannak, an beiseinak, an zumnak, an tarlannak a si. A ropi lawlaw si. Cuvekin kan Baibal khalah hin kan hmu ih Paul le Silas kha Tirhthlah bung 16 cang 25, 28 kan siar a si len Pathian thu ih ruangah Filipi thawnginn sungah an thleng ih an hnipuan zate khal kha ziang si, an bauh thlek sak thluh, an vua an thawi ih nasa takin an hrem. Cun an kut le ke khalah thir cikcin in an hreng ih Filipi thawnginn sungah cutin an tang. Minung lam hmuh dan cun Pathian hnenah vui in, Pathian hnenah complain in, a si lo hmanah ziang khal tuah ngam lo ih ṭih le khur ih beidong thlauhthlau um ding khi an bang. Asinain cutin an um lo. Zan a rong si tikah Filipi thawnginn sungah an harsa, an dam lo, na tuk ih an hremnak sung ihsi cun Pathian an ko ih thla an cam ih Pathian an thangṭhat. Pathian a um men thei nawn lo. Cule vete cun mangbangza in a kutcak a run langter, ling a rong hnin ciamco ih Thawnginn sangka pawl a rung pher thluh. An kut ih thir cikcin pawl khal kha a rung tla thluh. Anmah cu ziangti hman um loin Pathian in a run runsuak, mangbangza a kutcak a run langter a si. Cuvekin harsat caan ah Pathian cu cat lo ih in bawm theitu, cinri nei lo ih in bawm theitu a si ti thei in, kan duhthusam vekin a bawmnak hi a rung thlen hngat lo a si khalle, Pathian ah hel loin Bawipa ah kan tlu lut ih Pathian hnenah thla kan cam ih kan hmailam ih rem awk dingmi a ummi pawl rem ih kan suahnak tlansan a ṭulmi pawl tlansan ih Pathian mithmai kan hawl thotho ih thlacam a har zet ding, a san thla kan cam ṭenṭo. Bible siar a har zet ding, Bible kan siar ṭenṭo. Pathian tlansan loin Bawipa ah fek zetin kan ruahsannak kan bun a si ahhin cun harsat caan ah Bawipa cu cat lo in bawmtu a sinak kha a tak rori in kan tong ding a si. Curuangah duhdawtmi unau, kan leilung tlun hi kan zoh rero a si len, zianghman hi Pathian lo ah cun ṭhum awknak a tlak lo. Sui le ngun, inn le lo ṭha, larnak, minung a ziang vek khal hi zan khat thil thu ih ziam le cem thluh thei men an si. A va fiang lawmmam ve aw, tuiṭum ih kan Chin State ih thil cangmi pawl, kan inn le lo kum rei pipi kan rak sermi pawl tla zan khat thil thu ah vutcam ah an cang thluh men. Cumi in a fengter em em mi cu aw, leilung tlun hi cu ṭhum awknak a tlak lo, sui le ngun, inn le lo ṭha, hnaṭuan ṭha, minung kan nunnak rori khal hi ṭhum awknak a tlak lo ti hi a fiangter tuk lawmmam a si. Curuangah a rak ngaitu u le nau pawl, harsatnak tong lo dingin Pathian in tiam lo, asinain harsatnak sungah in umpi ding in tiam. Ziangtin maw? David in hitin a ti a si. Sam hlabu 23 cang 4nak ah, a thimmi thihnak horkuam sung zawh hman ningla, maw Bawipa, ka ṭih lo ding. Ziangahtile nang cu ka hnenah na um a ti. Pathian in in tiammi cu ziang si? A bawmnak kutza in san ih kan ṭahnak hmunah, kan tuarnak hmunah in umpi, in thangam, in cakter, in bawm ding kha Bawipa in tiammi a si. Ruangah harsatnak zumtu na si khalah na tong ding. Mi piangthar Pathian fa na si ruangah harsatnak na tong lo dingin ruat lamlam hlah. Tuiṭum kan theih hi kan khua le kan ram ih kan pa le pawl in fehsantu Covid boruak ih thi pawl tla hi zoh ah Pathian duh tuktuk an si. Pathian hnenah in fehsan ko. Annih khal hi natnak hin an luat hran lo. An pahtlang Pathian a siang. Tuiṭum khal zoh hnik uhsi. Tlang le cuih si in, kan Chin State pum ih inn kang tete pawl tla Pathian duh zetzet tu, rawngbawltu inn tla, biakinn rori tla ho bawk a. Curuangah Pathian in himi pawl kan tuar khal hi a siang. Ruangah harsatnak ka tong hrimhrim lo ding, buainak ka tong hrimhrim lo ding timi cu Bible thawn a mil lo. Milian hrangah siseh, misual hrangah siseh, mifarah hrangah siseh, miṭha hrangah Pathian cun ruah a surter ih ni khal a tlakter bantukin na nunnak le ka nunnak khalah atu fangah harsatnak pakhatkhat, nupa karlak a si lo ah maw, sum le pai thu ah maw, hnaṭuannak ah maw, lo le pakhatkhat thinharnak, thinbangnak, buainak na tong tla si men ding. Na tong lo a si khal le hmailam ah cuvek caan cu ni ni khatkhat ah na hmai ah a rung sal ding. Zohman in khawvel ih kan um sungah buainak, harsatnak timi kan hrial thei lo. Zohman harsatnak kan dil dah lo. Zohman harsatnak in pe aw tiah Bawipa hnen khalah thla kan cam dah lo. Asinain leilung tlun ih kan um hrih ruangah cumi pawl cu kan par a rung thleng ṭheu a si. Asinain harsat kan ton caan ah Bawipa in amah thei lotu pawl vekin ruahsannak nei lo ih beidong ih kan kekkuai thluh ih siang lo. Korah ih fale pawl in an nun ih an rak ton tehmi ihsin Pathian hnen ih thangṭhatnak hla an au suahpi ih Pathian ih sinak an phuan suah vekin nang le kei khal in harsatnak kan ton caan ah hihi hmang uhsi, a pakhatnak ah Pathian cu kan beunak a si, kan relhnak, kan himnak a si. A pahnihnak ah Pathian cu ziang si, kan thazaang a si, kan kekkuai, kan cem thluh hnu khalah thazaang thar in pe saltu, in cakter saltu, in damter saltu a si ti hngilh hlah uhsi. Cu lawng khal si loin a sa a zetmi, a rit zetmi thimnak horkuam kan zawh ih piahtana buainak phunphun in in kulh caan khalah Bawipa in in umpi ih cat loin cutawkah in bawmtu amah a si ti hi thei in Pathian ah tlu lut deuh deuh uhsi. Harsatnak lak khalah Pathian pan ringring uhsi. Lungawinak lak khalah Pathian pan ringring uhsi. Buaipi tlak um sun in bawm theitu a nung rinsan tlak cu kan Pathian lawnglawng a si. Curuangah harsat caan ah kan Pathian ah hel loin duh deuh deuh uhsi. Cutiin ziangvek harsatnak khal Paul in cahnak i petu Khrih thawn ziangkim ka ti thei a ti bangin nang le kei khal Bawipa ih cahnak thawn harsatnak kan keh le vor ummi in nentu khal kan pahtlang vivo thei ding a si. Pathian in a thu ngaithlatu nan zaten thluasuahnak lo pe cio hram seh. A ri mawi.